Et je termine. I zakończę Le secret de la joie, sekretem radości. c'est une joie qui To n'est jest pas de la terre. radość, która nie należy do ziemi. Maintenant vous êtes triste, vous pleurez, Teraz jesteście smutni i płaczecie, je vous reverrai. ale was zobaczę. Cœur Wasze va serce se réjouir. rozraduje się Et cette joie-là, i tej radości personne nikt ne pourra vous l'arracher. nie będzie mógł wam odebrać. Et c'est la joie I to jest radość plus profonde najgłębsza que w nas. toutes les petites joies de la terre Ze wszystkich tych małych radości na et qui se ziemi manifeste i która się justement objawia, quand quelqu'un kiedy est ktoś dans la souffrance, jest w cierpieniu, malade, jest chory, handicapé, upośledzony, prisonnier, niepełnosprawny czy w więzieniu, exilé, wyrzucony ze swojego et kraju il sourit. i uśmiecha się. La petite Chiara Luce, Mała Chiara Luce, la dernière ostatnia jeune béatifiée par młoda, ogłoszona l'Église, przez Kościół, elle souffrait horriblement w sposób straszny cierpiała du cancer des os. ze względu na raka kości, Et ale un jour, son papa, pewnego dnia jej tata qui me l'a raconté, opowiadał mi osobiście to, regarde par le trou patrzył de la serrure. przez dziurkę od klucza Il la voit toute seule i widział ją całkiem samą dans son lit d'hôpital, w łóżku w avec szpitalu un grand z sourire. ogromnym uśmiechem. Alors qu'il croyait qu'elle souriait juste On quand elle myślał, recevait że des amis. uśmiecha się tylko wtedy, kiedy przychodzą do niej przyjaciele. Więc zapukał, Se met à genoux, ukląkł przed nią. pardonne-moi, Chiara. Przepraszam cię, Chiaro. J'ai fait quelque chose que aucun papa ne pourrait faire. Zrobiłem rzecz, której nigdy żaden Regardez tata sa nie, grande fille par le trou d'une serrure. której żaden tata nie powinien robić. Oglądałem ciebie przez dziurkę od klucza. Mais dis-moi, Ale tato, à qui tu souris? ale powiedz mi, do kogo się uśmiechałaś? Et cette petite de 18 ans, A ta młoda 18-latka powiedziała, je souris à Jésus. uśmiechałam się do Jezusa, Parce que je sais ponieważ wiem, qu'il est très triste że jest bardzo de smutny, me permettre de tellement souffrir. że tak bardzo muszę cierpieć, że pozwolił Alors, na je takie veux ogromne le consoler. cierpienie, więc ja chcę go Et je pocieszyć. lui dis, Jésus, I mówię, Je Panie suis Jezu, content. ja jestem zadowolona, car je partage un peu ta passion. ponieważ trochę dzielę się Et je suis content. Twoją męką i jestem zadowolona z tego, Et au Moyen szczęśliwa. Âge, on représentait quelquefois Jésus sur l'arc-croix en train de I sourire. czasami przedstawia się Pana Jezusa na krzyżu właśnie uśmiechającego Et się. cette petite fille crucifiée Mała dziewczyna ukrzyżowana, która uśmiecha się do swojego Il Jezusa. n'y aurait eu que cet acte-là. I gdyby tylko był taki akt, Je trouve qu'un pape, ça suffisait pour la béatifier. myślę, że Juste papieżowi ça powinno suffit. wystarczyć, żeby ogłosić ją błogosławioną. Et c'est la joie des I martyrs. to jest również radość męczenników. Nous avons tant de martyrs en ce moment. Mamy tak wielu męczenników teraz. Et ils vivent la 8e béatitude. Oni przeżywają 8 Et błogosławieństwo. j'ai connu un pasteur protestant Poznałem pastora qui protestanckiego, était torturé który był torturowany. à 18 mètres sous terre en Gdzieś Roumanie. 18 metrów siedział w więzieniu pod ziemią. Il n'avait plus vu la lumière Nie depuis mógł, 2 ans. od 2 lat nie widział już światła Et słonecznego il y avait ses excréments. i był zanurzony w odchodach. Tout à coup, I nagle il se rappelle, przypomniał sobie bonheur szczęście, à celui qui est persécuté à cause de moi. błogosławieni ci, którzy są prześladowani. Więc powiedział sobie, Mais je suis heureux. ale ja jestem szczęśliwy. Jésus m'a béatifié. Jezus parce mnie que jeszcze je nie suis ogłosił heureux. błogosławionym. Jezus mnie ogłosił Et il dit błogosławionym. danser Jest. de joie. Więc zaczął tańczyć z Et il s'est radości. mis à danser I tout seul naprawdę sam au zaczął fond de tańczyć son cachot. w głębi swojej celi. Et il a avoué qu'il I on- n'avait jamais éprouvé de toute sa vie I wyznał później, że nigdy w swoim życiu nie doświadczył tak ogromnej radości jak wtedy. C'est vraiment la joie du ciel. To naprawdę jest radość nieba. Et tous les saints, tous les martyrs, Wszyscy męczennicy, sont les wszyscy prophètes święci de la są joie. prorokami radości. Et je voudrais que tous I nous soyons, chciałbym nous devenions bardzo, des abyście prophètes wy wszyscy de la stali joie się du ciel, prorokami radości nieba. déjà sur terre, Już tu, na ziemi. quelles que soient nos souffrances. Jakiekolwiek by nie było wasze cierpienie. Les apôtres éclatent de joie alors que Apos- Jésus vient de les quitter. pour toujours. Apostołowie skakali z radości, kiedy Jezus odchodził do nieba.
Et cette joie, c'est ce qui ta évangélise le radość plus le monde. ewangelizuje najbardziej ten świat. Nous annonçons la joie du ciel. Więc my ogłaszamy radość nieba, Dieu est Dieu. bo Bóg jest Bogiem. Jésus, dans son corps de chair, ne Jezus peut plus jamais w souffrir. swoim ciele i w swojej krwi już nigdy nie będzie Tous cierpiał. ceux qui m'ont précédé au ciel, Wszyscy ci, którzy nas Ils ne uprzedzili peuvent plus jamais do souffrir. nieba, już nigdy nie cierpią. depuis que mes parents sont au ciel, Odkąd moi rodzice są w il y a niebie, une partie physique de moi moja qui est au część ciel. fizyczna jest już w Mais niebie. c'est un bonheur. Ale to jest Je suis szczęście. relié au ciel par Ja mes jestem parents. powiązany Chair z de ma niebem chair. przez moich rodziców. Donc je vis Ciało au z ciel. mojego ciała, więc ja w jakiejś części żyję w niebie. Déjà maintenant. Już teraz. Et nous demandons cette joie Prośmy immortelle, o tą nieśmiertelną que même radość, la mort ne nous arrachera pas. której nawet śmierć nam nie Parce que wyrwie. Jésus va me dire, Ponieważ Jezus mi powie, bonne petite servante, mój dobry sługo, entre dans la joie de ton Seigneur, wejdź do radości Twego Pana, entre dans la plénitude wejdź de la do joie. pełni Twojej Et radości. comme ça, la prière de Jésus I w ten sposób sera exaucée. modlitwa Jezusa Père, zostanie donne-leur ma wysłuchana. joie Ojcze, daj dans sa im plénitude. moją radość i daj ją w całej pełni. Amen. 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 Je vous dis merci, c'est très rare qu'on applaudisse la Trinité. Bardzo Wam dziękuję, ponieważ to bardzo rzadko klaszczy się dla Trójcy Świętej.